Bonjour à tous et bienvenue dans Plaisir Créole. Bienvenue aussi dans la cuisine chaque semaine sur Kanal Austral et sur Piment TV. Alors, ce soir, parce que ce soir, on fait la cuisine, on a le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un que beaucoup de Réunionnais connaissent parce qu'il a été maire d'une commune, il a fait de la politique, il a été souvent dans des actions ici à La Réunion. Il va nous cuisiner, paraît-il, un coq. Alors, comment le coq il va le faire, ça, on sait pas encore. En tout cas, ce qu'on sait, c'est qu'on a préparé les épices. Lui, il ramène le coq, même si on en a là-haut, et lui, il a tenu à ramener son coq. Et on va accueillir ce soir Alain Bénard. Alain Bénard, ex-maire de Saint-Paul, il y a quelques années de cela. Et il sera pas tout seul, parce qu'on aura aussi avec nous ce soir François Auré, que tout le monde connaît, hein. François, lui, il est marrant parce que c'est un gros bonhomme, hein. Vous avez vu la carrure de ce mec-là. Et il est professeur des écoles pour des enfants qui ont 3 ans et 4 ans. Alors, imaginez une classe avec des petits enfants qui courent partout et un professeur avec la tête de François Auré. Rigolo, non ? En tout cas, lui, il aime ça, il aime son métier et on est content pour lui. Puis après, bien entendu, moi, je serai avec Niela qui viendra faire un petit peu, bon, nous, on sera un peu comme le persil dans la cuisine, on essaiera de mettre un petit peu du goût en essayant, pardon, de trouver les angles pour mettre nos appareils photo et notre caméra. Donc, on se retrouve là-haut tout de suite à l'écurie. Et ce soir, on va cuisiner, je sais pas encore, parce qu'il paraît qu'il n'y a pas seulement que du coq, hein, il y a aussi autre chose. Ti rougay brinjèl, paraît-il. Mais bon, tout ça, c'est la surprise d'aujourd'hui dans l'émission de cuisine Plaisir Créole sur Kanal Austral et sur Piment TV. Ben, fine komansé. Ici, le film commence avant le spectacle. Ben. Hein ? Tout le monde est comme ça ? Ah non, jamais. Ah, monsieur i di amoin konmsa, li lé pa kuizinié. Non, li yèm kuiziné, mé li lé pa in shèf kuisto. Mé non, mé ou kuizine mié ke moin. Ah, kisa la di sa ? Ou la zamé gouté ? Mé mi oi koman ou fé. Ben, ou gard dan télé, rienk la koulèr solman, lo gou osi, koi. Hein, Alain, ma di aou in afèr dan télé la, hein. Lé pa tout lé vré. I fé bonpé sanblan. Donk, i fé konm i di an kréol, la, i fé zès. I fé in zès alor ? Ben non, avèk in Z. Ah bon. Zès. In zès ? In zès. I vien de sortir sa. Lé pa vré, i fé pa zès ditou. I fé pa zès ditou ? Non, non, non. Ouais. Hein, kan i san bon, i di i san bon. Voilà. Hein ? La koulèr lé la, i di, lo gou lé la, i di. D'ailleurs, i voi à la télévision kan i san bon, hein. Ah oui, non, i voi kan i san bon. I voi bien kan i san bon. Ben, an fransé, i apèl sa koman ? Mi koné pa. Hein, pétèt ke François i gingn di anou. Ali prof, non ? I di koi ? I di koi ? I voi, i san bon. Non, parske kan ou voi ke i san bon, non, ou san ke i san bon. Oui. Mé ou voi ke i san bon. Mé sa, kréol, sé koi, konmsa la, ou sa rod lo ti mo, lo ti détay la. Non, mé parske monsieur Alain Bénard, la, hein, sa nou la pa di la, hein, sé ke monsieur Alain Bénard, c'est un écrivain. Ah bon ? Il écrit beaucoup de choses, hein. Ah bon ? D'ailleurs, dans le Vivre ensemble, par exemple, hein, le mieux vivre ensemble, c'est ça ? Oui. Hein, mieux vivre ensemble. Oui. Beaucoup de choses encore. Oui. Hein, avèk mon frèr. Moin, mi di, alé di partou. Alé di partou. Mé moin la, hein, ou koné koman moin la fé ? Lé sinp, hein. Ou parti sur Internet ? Non, ma demann kamarad. Ah bon, hein, i apèl François Auré. Oh, mauvaise fréquentation. Mauvaise fréquentation. Alors, kan ou pas de la politique, de maire à écrivain, na in gran pa ant lé dé, na in fosé, na in ravine, na la mèr, na, lé fasil ? Sa, ou koné koman boug i fé shanson, oubien la mizik. Hein. Si ou yèm, ou na sa dan lo san. Ou na sa dan lo san, ben, pou ou, lé pa tro difisil. Mintnan, in moun, par égzanp, konm moin, par égzanp, moin lé nul an mizik. Si domin i fo mi fé la mizik, mi sra in gran fosé. Hein, hein. Mé non, pou ékrir, non. Non. Ben, moin lé prof. Donk, déza, ou koné, ou na... É lékritir la touzour été out dada, out pasion, ah, oui, moin, mi ékri, moin, mi ékri. Ah ouais. É la, ou na osi sèrvis pou ékrir lé diskour politik. Ah, moin té ékri, pèrsone ki ékri pa mon diskour, moin té ékri mon diskour. Bah oui. Pétèt té nul, hein. Ah. Mé sé moin té ékri, moin. Ah bon ? Moin di, diskour intèl lété pa bon, mé sé pa li la ékri, ouais, mé moin, ki lété pa bon, sété moin. Ah. Moin, konmsa, moin, pa reprosh a fé pèrsone. Dakor, la. Mé kan ou fé la mizik, kan ou fé la mizik, sa fé in movèz not, mé sé ou la fé. Bah oui. Hein, hein. Alors aujourd'hui, par où ça fait la cuisine ? Alors, nou dékouv ankor in talan, in ot talan de Alain Bénard, hein ? Non, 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 sé pa moin, mi fé pa la kuizine, mi fé kui manzé, pa parèy. Na in nuans, alor ? Ah oui, oui. Ouais. Moin, mi fé la kuizine, la. Ouais. Li néna in aprantisaz, li néna in don. Kom madam la. Ah ouais, zamé. Kom li lé la. Ah, voilà. Ou na in don ? Sa i fé la kuizine. Non, ma foi, amoin, la kuizine, sé vap, vap, konmsa, fini. Eh, vap, vap, sé... Amoin, vip, vop, mé solman fé kui. Ouais, voilà. Mé la kuizine, parèy, la pa bezoin aprann sa, lé dan le san, dan... Non, i fo in moun i amont in ti pé. In ti pé, i fo in baz omoin, non ? I fo rogard in ti pé. I fo in baz omoin. I fo in baz. É apré, avèk la baz, ou pé dériv in ti pé a droit, a gosh, non ? Ben, par égzanp, si ou la apri fé dé, troi kari, ou gingn fé tout. Dé, troi, ou gingn fé tout. Ouais. Mé par kont, si ou gingn fé dé, troi kari la, ou gingn pa fé kuizine shinoiz, ouais. Ah bon ? I fo sa aprann kuizine shinoiz. Ouais, ouais. Apré, i fo fine fé in chop suey, ou gingn fé dé, troi. Ah bon ? Mé tout zafèr, i fo aprann la baz. Ouais, ouais, ouais. Sé kom tout shoz. Kom masalé, in foi ou fine aprann masalé, apré ou gingn fé tout. Ouais, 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 ouais. Mé si ou la zamé fé masalé la, ou fé pa di promié kou, hein. Mé zordi, nou koné pa kosa sa fé la, alor. Ou di pa nou, don, dopi talèr la, nou vé savoir, dan sak la, néna tout la. Moin, mi di konmsa, sé pa moin la shoizi, mi di sé li, konmsa, sé ki la shoizi ? Sé ou, sé François ? Li la oblij amoin shoizi. Li oblij aou. Eh, mi pé louké dot sak, gardé kosa néna ? Ou va pa koman, in pov, mi lé kontrin, oblizé. Alé, alon louké kosa néna. Alé, kosa néna ladan ? Lanti Silaos. Lanti Silaos. Lanti Silaos. Sa va loin, zot, hein ? Ah ouais. Hein ? Nou sort Silaos, nou, la. Sort Silaos ? Ay, ay, ay. Parti èksprè trap lanti laba ? Parti èksprè trap lanti laba. Ah, non, ansuit, néna graton, sa ? Graton. Graton por, poulé. Hein ? Sa ? Graton d'orizine. D'orizine ? D'orizine, sé koi sa ? Sèrtifié. Sé koshon, sa ? Ansuit, alor, ladan, kosa néna ? In poulé. In kok. In kok. Eh, ma antandi, hein, ma antandi dan le téléfone, la, zordi, griyé. Ba, ou té koné déza. Dan loto, kok té gri. Non, la di amoin sa rodé, la pa di amoin sa gagné. Kok té fré, hein ? Oui, kok, koman lé fré ? Eh ben, sa la parti pétié zordi mèm, sa, non ? Épi, ben, brinzèl. Ou koné le non kamarad la ? Hein ? Le non le kamarad la parti pétié, sa, la ? Sa, i vien pèshé, sa. I vien pèshé ? I sort la mèr dirèk. Ankor fré. Brinzèl. Apré, brinzèl. I rosanm in rougay brinzèl, sa. Hein ? Oubien ou sa mèt brinzèl. Ah, ah, rougay. Rougay. É, koné kosa banna i di si rougay, si brinzèl ? Ah. Hein ? La di, tété mon momon, lé vini. Ah, oui, dan bann ti devinèt la, bann ti devinèt la. Koman i di ankor, devinèt la ? Tété mon momon, mé tété mon momon, lé vini. Sa, soulié vèrni. Soulié vèrni. Non, mé koman i di le mo ? Lé bon, alor. Non, mé sé soulié vèrni osi, hein. Soulié vèrni osi. I rosanm soulié vèrni. Sa, François, sé koi sa ? Alors ça, c'est les lentilles de Cilaos, mon vieux. Cilaos, Cilaos, Cilaos. Nou la mont talèr la. Bon, nou la parti par le kar, hein, parske pou konduir apré, an desandan, nou té pa sir d'èt bien droi, tu vois. Ouais, ouais. Donk nou la mont par le kar, mé nou la pri plis k'in kar pou boir. Ah, dakor, ok. É a koi i rokoné in lanti Cilaos ? Son grin i paré pli fin, hein ? É le gou, té. Le gou, mé avan manz ali, par égzanp, ou sa ashté ali su in marshé, par égzanp. Ah, hein ? Mé Monsieur Bernard, ou koné ? Son grin pli pti. Le grin pli pti. Grin pli pti. Pli pti, pli ron. Ouais, ouais. Bokou pli pti. Par égzanp, bann lanti, banna i fé salad avèk la, hein ? Ouais, ouais. Alé, bann lanti zorèy la, sa lé gro, sa. Mé solman Madagascar, i trouv in lanti prèsk parèy, hein. Ah bon ? Ben, prèsk, prèsk. Donc, on veut dire qu'il pourrait éventuellement envisager la possibilité dans lequel il serait possible de, par exemple, Ke sé in lanti Madagascar, ke sé in lanti Madagascar. Mé moin, mi koné, mi pran dé pinsèt, mé mi pans ke sé tout à fait possible. Non, moin, mi di, mé i fo dir, i fo èt onèt. Nou la ashté avèk le moun la, nou sa pa di le moun li la fé in lanti Madagascar. Non, mé nou la parti rod la-o, la. Non, mé sé pa in boug, i fé son lanti li mèm, sa ? I fé li mèm, li. Koné, sé... I vann Sin-Dni, la. I vann, Ah ouais. Mé an fèt, i gingn fé zoli désin avèk sa, hein ? Ah oui. Moin, zot dé la, zot zoué, gard sa la. Par égzanp, la, sans interdit. Sa, sé in sans interdit. Ben oui. É la, sé le koté la pil néna le plis. Ah ouais. Sa, sé la kroi rouz, hein. Sa, sé le plis. Blanc, blanc. Sa, sé le moin. Ah, sa, sé le plis. Voilà, voilà, voilà. Gard sa, ou té fé le plis, le moin. La ou mélanz le plis é le moin. Voilà, donk la, normalman, i doi avoir kouran dedan. Normalman, na in kour-sirkui, oui. Mé non, le plis, le plis, le moin, sé koi, sé ? Eh, ou koné, banna, kosa i rosanm la ? Bann ti marmay la pou zoué dan lanti. Lé pa posib, sa. Eh, la, kèl èr i lé la ? Lé apépré 7 èr la, non ? Hein ? 7 èr. Banna pou zoué dan lanti. Ben non, lé pa posib. Fo mèt sa o fé. Alé, alon, alon. Fo mèt ali o fé. Madam, ékout pa bann boug la. Sa, bann boug la i koné pa fé la kuizine, sa. Mé sesi di, kan nou pran légzanp de la vaniy Bourbon. Oui. Eh ben, lé planté à Madagascar. In pé, pa tout. Oui, mé sé É néna osi lapélasion vaniy Bourbon. Oui. À Madagascar. C'est ça. Et à l'île Maurice. L'appellation vanille Bourbon, à l'île Maurice, ma pa vizité, moin. C'est pour tout l'océan Indien. Voilà. Donk, nou pé imaziné in zour ke nout lanti Cilaos, oui, mé sa lé pa apélasion kontrolé konm vanille Bourbon, sa. Oui, mé Cilaos, sé in mo malgash. Ben, oui. Donk, nou pouré pétèt anzavizé. Eh, nou pran in pé movèz lang, nou, la. Hein ? Ékout, la... Oubien pétèt ke nou fé in pé lavoka di diab, ou mi sé pa koi. Non, mé si la kalité lé bon. Si la kalité lé bon. Par égzanp, le vanille Bourbon, si li fé Madagascar, mé si vréman lé bon, lé bien fé, lé konm isi. Ben voilà, apré, mon avi osi, hein. É sirtou ke isi, trouv pi d'moun pou fé. Sé si voilà, vanille Bourbon, ke sé in mové vanille, lé pa bon. Bah oui. In trishri, koi. Mé si lé vréman parèy, non ? Bon, voilà, apré, sof ke i tir travay dan la min demoun isi pou donn, pou fé fé ayèr. Mé ou koné, bann kréol isi, la pi tro kouyon koméla, hein. Li koné, li préfèr bèk in bon ti, koman i apèl koméla, RSA. Ah ouais. In afèr vréman. Nouvèl apélasion, ouais. Voilà. Bah oui. Ben, sé pa kontrolé. Hein, nouvèl apélasion. Non, mé banna té vé kontrolé, mé la di kontrol pa. Kontrol pa. Mé zordi, si ou vé fé plantèr, ou pran, i fé plantèr konmsa, ou ? Ah, i fo lékol, i fo in diplom. Ben. I gingn pi fé plantèr koman ? Bon, alon, alon. Ben, alon, alon. La, ou mèt o fé, la, ou mèt in pé dolo, apré fé bouyir ali, hein. Fé bouyir. Voilà. Épi atann, i atann in pé, in bon pé d'tan, parske parèy i fé kui vit, sa. Kui vit. Mèt o fé lo gaz, alor. Ben, i mèt o fé lo gaz. Non, apré, nou la fini, alé, la dsi. Lé bon. Ouais, sé bon, ou mèt su lo fé. Ah, fé mèt su lo fé, la ? Ben, ou mèt in pé dolo dedan. Ouais. Donk, ou va alé pétèt. Hein ? La lavé avan. Ben oui. Ah oui. Ah oui, la lavé avan. Mésyé Alain i di konmsa, li sa fé son kari poulé san tomat. Ah, ben non, i koné koman sa fé kari poulé. Lès alor. Ah, moin, regard, ma fine fé pa tomat, la di amoin non, pa bezoin. I mèt pa tomat dedan la ? Non. I mèt pa tomat dan lo kari poulé la ? Ah, moin, mi vé pa kritik pèrsone. La di amoin fé. La di amoin fé konm mi fé. Ben, konm mi fé, moin, tomat. Ben, nou va gouté konmsa. Nou va voir. Mé sa mank moin bon, hein. Ah, oui, sé... Non, mé mi koné normalman in bon kari poulé, mèt pa bonpé tomat osi dedan. Mèt in dé. I dépan, i dépan, i dépan. Ouais. I dépan landroi. Ouais, ouais. On diré dan l'Est, i mèt in pé tomat. Mé la, dan l'Est, tomat i pous bien, donk normal. Voilà, voilà. Hein, gard sa, hein, François, la, hein, in nouvo métié, li, mintnan, ou koné, mi pas dan shomin, tout lo moun i di amoin konmsa. Oté, di mésyé la mèrsi, hein, parske koméla, la pi bezoin rod domoun pou alé repas mon kouto. Hein, mi koné koman mintnan repas mon kouto. Koman i di sa, remoulèr ? Eh, voilà, exactement. Ou sé, ah, a shak foi ou vien isi, eh, li lé la, a shak foi li vien isi, la, li repas kouto dèrièr lo ki mon pilon. A in moman doné, la, mé nora pi lo pilon. Hein ? Eh, lé pratik vréman, hein ? É an plis, i repas bien. Ouais, mé... Ouais. Na lontan, té pa ankor pasé sa. Hein, nou parl du germe, la, hein ? Le germe. Lontan, moin té anlèv pa. Oui. Apré, néna moun la di amoin anlèv, moin la anlvé. Mé astèr, moin la fini artourn konm lontan, mi anlèv pi. Hein, ou la pa mal o vant. La digestion i pas bien. Non, ouais, ouais. Donk, i vé dir, lé pa vréman, vréman vré, sa. Hein, parske li lé la osi, li la, li anlèv zamé le germe, li. Ben, amoin, kan na inn ou dé, lé bon, na le tan, mé sinon, sé késtion de tan. Apré, i di, bon, pou sa santé, i fo pran du tan kan mèm. Mé dizon ke, mé toultan présé. Hein, néna bonpé d'moun la ariv isi, momon touzour di amoin, zamé anlèv le germe, mé toultan li lé bon mèm, hein. Sa lé pa prouvé, sa. Pa prouvé. Pa prouvé. Hein. Prouvé ? Mi koné pa, moin. Moin, zamé. Eh ben, dan télé, banna toultan, kan néna in émision de kuizine, i di fo anlèv le germe. Bon, ben, si. Eh, la, sa koup le poulé. Ben, sa koup. Koup, koup pa. Ben, mi koné pa si koup, koup pa, i fo mi komans par koupé avan. Ouais, si. I koup ? Enfin, non, i koup konm le genou de... Sé in zanr, i fo in zanr, ali, i fo li ash, i fo... Bon, mé on va passer un petit coup sur lui. Non, mé sé bon. Un petit peu petit. Attends, on prépare ça de là pour lui. É aou, ou na in métod pou koup poulé, ou alor ou koup gro, ou koup pti, koman ou fé ? Non, mé la, mi koup gro. Hein. Apré, mi koup pti. Ben oui, i fo bien komansman, on va dir. Mé i fo bien komans par in bout. Moin, mi komans konmsa, mé moin, mi di pa konmsa ke mi fé lé bon, moin. Hein. Mé i di amoin fé. Fé konm mi fé. Mi fé konm mi fé, mé souvan, mi di pa. Hein ? Mi di pa sa sé in modèl. Mi di pa sé in modèl. Ou la repas sa pou li ? Ma pas in ti pé sa la, i koup in ti pé plis an razoir. Hein, ou la repas le kouto é apré ou la pas ali. Voilà, ma pas ali le kouto. Donk, ou la repas ali an dé, ou la donn ali an dé foi, la. Voilà, dézièm foi. Voilà. Li pas, li repas. Eh, kouto la i koup bien. Hein ? Sa kouto, mon momon la ashté, hein. La ashté troi, donn amoin. I kout 1 éro inn. Néna lontan nou koup zafèr avèk sa, hein. Ah bon ? Ah, i koup mèm, mèm. Ouais, mé sé in bon kouto. Bon, le poulé fini koupé ? Le poulé lé fini koupé. Ah ouais. Oui. Sé bon. Ben, lé pa bon, parske la, mintnan, i fo fé kui. Ah bon ? Oui. Ah. É la, i fo mobilizé le bann aspèrkui. Sé koi lé aspèrkui ? Le bann aspèrj, mé lé aspèrkui, le bann aspèrkui, sé koi ? Sé tout lé pèrsone prézant dan sèt asanblé, oui, ke i fé pa rien. Ben, pou bonpé, tout le moun i fé nafèr. Hein ? Kosa sa la fé, la di la ? I fé pa rien. Koman ? Non, mé dopi talèr la, kosa nou la pou fé, nou la pou èd aou plis la, ah oui. Ah oui, mé lézot. Ben, moin, mi di, bon, kan mèm, si lézot vréman la édé la. François Auré, la, i repas, si lézot la, si lézot la édé la, vien dovan la kaméra. Ah, sat la édé, vien dovan la kaméra. François, ou la édé ? Ah, moin, moin la édé, moin. Ah, ou la édé, ou ? Moin la édé pou repas kouto. Ou la édé. Parske mintnan, nou na in spésialité, ou le repas kouto si lé ki, repas kouto. Mintnan, pilon. Mintnan, mi di, voilà, nou lé solman troi. Ouais. Nou lé solman troi, éséy de fé avansé le repa. É néna aspèrkui. Na aspèrkui. Mé konm nou lé a kat la, na rienk amoin l'aspèrkui, la. Mé sé moin, i fo bien... Non, ah, ou film. Ben oui. Ben oui. Mé néna aspèrkui. Donk, néna dé aspèrkui. Na touzour in aspèrkui par la, ou koné. Ah, sa, sé pa ou té pa mèr pou rien, ou bann sous-entendu la, hein. Aspèrkui an gro. Hein ? In aspèrkui an gro, in gratèt ki... Non, mé l'aspèrkui, sé pa rien. L'aspèrkui. Ah, l'aspèrkui. L'aspèrkui. Ah, dakor, in aspèrkui. Mé non, ou la trouv in nouvo tèrm, in aspèrkui. Té, in aspèrkui. In aspèrkui. Mé sa i itiliz sa, moin. Sa, konm lot foi avèk le soutirèr. Le soutirèr. Le soutirèr, i soutir parès. Ah. Ben, mèt sa konm tit pou lémision. Hein. Pou sèt lémision-la, ou mèt aspèrkui. Aspèrkui. Ben, lé bon, alor. Ok, aspèrkui. Sat nou parl, li va rekonèt ali. Eh, ou la fé la politik in zour la, ou fé la politik touzour. Ben oui. Voilà, hein. Konm la, parèy la mizik. Parèy la mizik. Lé parèy. Ouais, ben, parèy la mizik. Sa la komans la mizik la. Mé la mizik in zour, la mizik touzour. Lé bon, alor. Nous allons faire un coucou à tous les téléspectateurs. Qui aiment la patte coq. Monsieur Alain Bénard. Oui, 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 oui. É ou koné ke, ou i èm lé lèt, ou ? Oui, lèt. Ouais, les lettres. Ben oui. Ouais, ouais. Ou koné ke le mo kari lé rantré dan nout diksionèr, le Larousse. Non, non, non. Lé pa rantré ? Ben non, mé trè bien. Non, lé rantré la. Ben sé bien, lé bien. Sé bien. Nou lé pa o kouran. Le plus important, c'est qu'il rentre dans la cuisine quand même. Ouais, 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 ouais. Hein, et puis dans la bouche. Eh, mé kontrèrman a dot zafèr, mi sé pa moin, in médiamétri, par égzanp, hein, é ben, kan ou rant, ou pé resortir, mé le mo kari, kan li rant dan le Larousse la, èske li pé resortir ? Li pé pa. Non, li sortira pa. Sortira pi, fini. Terminé. Hein ? Donk, la, i fo fé rant brinzèl. Fo rant brinzèl ? Ben, non, parske talèr, i apèl sa obèrjine, non ? Ben, zistoman, ben la, nou sa fé brinzèl, nou la, ben la, koman nou fé ? Ah. Sé pa dan le diksionèr, nou gingn pa fé. Eh, bon, alor, ben si, kan sé la lang kréol la, hein, Larousse la, sa doublé, alé. Alé, ah oui. Brinzèl. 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 Lé bon, alor, ok. An fèt, sé pa in émision de kuizine, sé in émision santimantal. Ah bon ? Parske dan moin d'une minute, mi sava pléré, moin la. Mi sava pléré, mi sava, mi sava, eh, ou koné koi, ou sera pa le sèl. Mi sava pléré sur la tristesse de la vie, tout sa, moin la. Ah bon ? Ah ben oui, ou koné, bon. Pétèt sé zoignon osi, remark, hein. Ah, ah bon ? Sé zoignon, sé zoignon, i fé pléré. É konbien zoignon sa mèt dan kari la ? Ah, moin, parske la, tout demoun i gard anou, moin, de la fé, moin, mi mèt in bon pé zoignon. In bon pé ? Mi mèt in bon pé. Ah. Parske ankor in foi, mi di pa sé konmsa k'i fo fé, hein. Ouais. Mi di sé konmsa mi fé. Ouais, ouais. Mi mèt in bon pé zoignon. In bon pé lay. Ouais. Si néna in pé zinzanm, mi mèt. Ouais. Néna zinzanm déor laba tout. É le tin, normal, hein. Ouais. Apré, bon, koman, pa bonpé tomat. Non. Non. Ouais. De sèl, poiv, sèl, sa, sé poiv, normal. Normal. Hein ? Donk, fo tomat, koman fini, kan tout lé fini rousi tout la, hein. Ouais. Kan fini fé lé zoignon tout. Ouais, ouais. Apré, ou mèt le bann, la viann rousi, déza rousi. Apré, ou mèt, moin, mi, bon, mi mèt in tomat. In tomat solman. Mi mèt in tomat pou di, moin, mèt in tomat, hein. Voilà. Pou pa fé tro. Tro de jalou. Oui, mé di, hein ? Le moun i vé tomat. Moin, pa demoun dan lès i di, sé sa. Mi di, mi kalkil, mi kalkil. Ou la pa antrin de koz pou moin, ou la. La di demoun i vé tomat. Mé non, mé moin, mi ariv avèk mon pla tomat. Li di amoin, li di amoin, li fé in kari poulé, mi amenn tomat. Li di amoin, li mèt pa tomat. Ben, bon. Mi di, ben, ékout, ben oui. Mi di, il faut respecter les gens de toutes les régions de La Réunion. Hein ? Donk, mi mèt in tomat, konmsa, pèrsone i kri pa avèk moin. Voilà, voilà. Ében, mésyé Bénard, pou in moun i di i fé pa la kuizine tou lé zour, néna in bon kou d'min, hein ? Kisa i di i fé pa la kuizine tou lé zour ? Mé li la di, li fé la kuizine tou lé zour. Oui, mé la di konmsa, li fé pa, sé pa son afèr, son afèr, sé plito... Ah non, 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 moin, mi di pa mi fé bien, moin, sé sa le problèm. Ah. Mi di pa mi fé bien. Mé par égzanp, li kuizine tou lé zour, la, in de sé kat la, di fé bien. Oblizé. Gingn lo koudmin a fors, a fors fé. Ouais. Ba oui. A fors, ou fé in afèr, gingn manzé. A fors, a fors, a fors, fo bien gingn. Oui, mé par égzanp, par rapor a in moun vréman i koné fé la kuizine, lé touzour in ti pé moin. Gard ti koudmin la. Mi di konmsa, lo boug i ropas kouto la. Hein. Ah, bin la, i fo li ropas ankor in kou, hein. La, pas in kou, i fo li ropas, hein. Non, i fo li robis. I fo li robis. Voilà. François, abis sa. Mon Dieu, lo boug i koné ropas kouto, i koné manié kaméra osi. Bin. Bin donk, li lé in pé pri. Li lé in pé annuiyé, li na in kaméra in koté. É la, kosa ou fé lo zinzanm ? Bin, mi sa lavé, mi lav lo zinzanm pou gingn ékrazé apré. Ah, hein. Bin. É sa, sé zinzanm péi. Zinzanm péi. Voilà. I vien anlèv dan la tèr. Sé pa zinzanm mang. Non, sé pa zinzanm mang. É par kont, si zinzanm mang, ou na in ti zafèr pou di si zinzanm mang, non ? I paré ke ou té koné zinzanm. Ah bin voilà, rogard zinzanm mang. Ah. Sa sé in shantèr, lot foi la, ni la, la, sa, ti mark sa. Amenn zinzanm mang la. I san bon an plis, hein. Mé aou, ou mèt pa tro zinzanm mang dan kari poulé, ou non ? Moin té koné pa zinzanm mang, moin. Hein. Moin la koné zinzanm mang, na mèm poin 2 zan. Ah bon ? I fé ont, hein. In ti pé. É apré, in zour, mi ashèt lo zinzanm mang, i mark zinzanm mang, mi ashèt, mi rogard, mi san. Bin, tout suit, ou voi, sa fé plito pou bann zafèr poison, krevèt. Voilà. Plito in afèr, i va myé avèk bann krustasé, bin, bann frui de mèr, tousa. Apré, in zour, moin la tronpé, mi rod de zinzanm, mi pran zinzanm mang. É moin té vé fé in kari poulé. Mé moin la fé lo zinzanm mang. Ah. Mé, sa va, hein. I kas pa lo gou. Ouais. Mé li lé pli adapté pou bann zistoir la mèr. Voilà. Donk, zordi, pou kari poulé, ou lavé zinzanm mang, épi ou lavé zinzanm normal osi, parske dan la kour, té la, na zinzanm normal. Mèm di zinzanm normal, banna i apèl sa zinzanm péi. Donk, vo myé fé avèk zinzanm péi, alor. Bin, moin, si mi gingn shoizi, mi pran zinzanm péi pou kari poulé. Mé bon, alor. Mé si pa nou té fé kari poison, moin té pran zinzanm mang. Ah, dakor, alor. Ok. Mé apré, shakinn son gou, hein. Ouais, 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 ouais. Moin néna in marmit pou mèt su lo fé é in marmit mi mèt su lo gaz. Bin, isi, nou la poin. Mé ouais, lo marmit mèt su lo fé la, li rès noir, hein. Bin oui, non, mé normalman, la, lété sansé lès tousa noir. Mé isi, la, mé koman i fé, i gingn pa, non, mé isi, marmit i rès pa noir, i bros. Mé sé sa, i bros. Toultan, i bros marmit isi. Fo pa brosé. Bin, lé pli for ke nou, i fo i bros. Toultan, marmit lé blan isi. Mi koné pa koman i mèt luil la, moin. I di, i paré, fo pran in pé d'luil, mèt dan la min, ou mèt otour marmit konmsa. Zis pou li pa abitié fé sa, la, ou va dir, li fé sa. Bin, pa fé, mé sa va. Konmsa, li pa koné. Donc là, c'est le graissage de marmite. Hein ? Nous allons assister au graissage de marmite. Graissage de marmite. Monsieur Bernard est un graisseur de marmite. Et il fait ça dans le sens où ça l'allume, hein, mais bon, ouais, ouais, ouais. Parce que, Ah, i fo ke lo marmit lé lo kui vèr la lune. Voilà, é bien omoin konmsa, i bros, omoin konmsa, apré, lé sir ke la poin de sharbon i kol avèk, hein. Voilà. É la, zot lé kontan, zot. Bon. Bon, mèt ali su lo fé. Bon, bin, normalman, i mèt dan lot sans, sé plis luil déor. Hein, la dernièr foi, Françoise Guimbert la ni isi, hein, èl di, poukoi néna in pé d'moun, kan i mèt marmit su lo fé, i mèt lo bann zorèy su lo fé ? C'est vrai que intelligemment parlant, bon, voilà, hein, un petit coucou à Françoise Guimbert, hein. Ah oui. Tantine Zaza, nou apèl ali. Poukoi ? Parske néna in ta d'moun, kan i mani marmit, la, i pran shifon. Hein ? Na pa tout demoun na la min an fèr. La, ou vé dir Françoise Guimbert na la min an fèr. Ah bin voilà. É atann, oui, hein. Ali i gard Piment TV, li, hein. Li lé aboné a sa tou lé zour. É la, ou mèt in ti pé d'luil dedan, la. Hein ? Sé pa kèl mark, luil, sa. Non, mé la poin mark, luil, la. Eh, mé ou zoué pa osi avèk de luil la, ouais ? Mé apré, nou va tiré. Apré, ou tir. Ah, ouais. Ah, bon, parske té fé pèr. Di demoun dan l'Ouest, laba, la, i zoué pa avèk de luil, hein. Non, romark, sé pa in kuizine ékonomik, hein. Mi rokoné, hein. Sé pa in kuizine ékonomik. Ok. Mé la, li mèt lo boutèy antié dedan. Non, dé poin boutèy antié, té, navé in fon. É, i ranplas pa Madame Mimosa, li, hein ? Oh, ti. Hein ? Non, mé apré, li zèt apré. Non, apré, mi tir. Apré, tir. Non, mi tir. Li ramas pou mèt dan loto. Oui, parske dan loto, i marsh avèk luil. Ou la vi la kantité luil li la mèt ladan ? Oui, li ranplas Madame Mimosa, li. Ouais. Non, lavé pa bokou. La di pa, non, lavé pa bokou. In ti pé konmsa, li voi pa, la boutèy lé zone. In ti pé konmsa. Ah, oui, bien sir. Alé, gard dan marmit la, ou voi, sé in ti pé konmsa. Ou la trouv in gro kuiyèr ? Voilà. Mé adapté. Ah, ah. Adapté la marmit, hein, ou la vi la grandèr la marmit. Isi, la, in gran, gran marmit. Sa, sé in marmit pou omoin 30 pèrsone, sa, sé le pli pti marmit ke nou néna. Parske isi, la, néna marmit, la, i apèl sa dé A380. Bin, sa, Calix, sa mèm sa, tèlman lé gran. Calix, son non. In, marmay Sin-Lwi, laba. Kan li désann isi, li vien kuiziné. Mé ou koné, kan ou na marmit A380, la, i fo in pilot pou mèt dedan, hein. Ah, bin, na pa ninport ki i manié sa, hein. Ouais. Isi, La Rényon, na bonpé pilot. Ah bon. Bin, ah, moin, mi gingn pa manié sa, moin. Sé in pilot isi, La Rényon, la, néna, i form bonpé pilot isi, La Rényon. Ah, moin, la pèrmi loto, moin, sa mèm, hein. La, ou la, out volay dedan. Ouais. Sé pa in bone idé mèt sa la, hein. Et voilà, monsieur Bénard découvre la nouveauté, n'est-ce pas ? Eh oui, tout à fait. Il a dû venir dans l'Ouest. La, pilon lé la. Eh, pilon lé la. Pilon lé la, pilon pou li. Pilon lé la, di, bon, li va éséy in ti kou la parèy. Ouais. C'est une nouveauté. Ah, moin, mi di konmsa, sa sé in nouvoté, mé solman sé in nouvoté i sort déor, hein. Sort déor, bin oui, bin, na pa le shoi, fo bien nou éséy. Hein ? Hein ? Sèt sort déor. Mé sé pa si, a mon avi, la, le kari sra gaté, hein. Poukoi ? Parske ou la pa pilé, ou la pa rézon tradisionèl. Mé non, sé pa pilé. Ah. Oui, sa, néna in ti kou, apré, ou pé... Mé solman sa, la. Mé mi ral, mi ral, mé i démar pa, donk. I démar pa, sa, sé pa parèy, motèr bato, motèr bato. Oubien motèr bétonièr, oubien tondèz a gazon. Ou mèt zinzanm osi dedan. Zinzanm dedan ? Ouais. Zinzanm, lay. Bon. Voilà, nou lé arivé, hein. Gard sa. Mé pankor fini, hein. Ah, hein. Mé non. Mé solman, li lé pa krazé. Li lé koupé. Li lé koupé. É i paré k'in épis ékrazé, na méyèr gou. Na méyèr gou. Le gou i sort myé. Mèt dedan, non ? Dedan, dedan. Ah, bin non, bin, ashèv, hein. Alé, la sé pou zinzanm. Bien désidé pa pilé zordi, li, hein. Si nout bann vié moun i rogard sa la, ouais, va di, bin, lé pa sérié. Ah, bann la i fé in... Va di, boug la i fé in kuizine pa sérié. Ouais. La kuizine modèrn. Mé la modèrnité, défoi, i fo mèt in ti pé dedan osi, non ? Ouais. Kosa i sré si kuizine si sé pa in ti pé évolié ? Oui, i fo évolié in ti pé, oui, oui. La. Lé bon, pa bon, Gwendal ? Lé bon. Lé bon ? Asé ? Oubien ankor ? Sé ou kuizinié. Ah non. Poz amoin késtion. Ah, moin kuizinié, Gwendal. Ah oui, manz. Ah oui, amoin mi manz. Ouais. Koman ou apèl sa, ta la, ou ? Aspè kui. Aspè kui. Voilà, bin. Bon, bin la, lé bon, hein. In foi li fine shap dan la min. Lé bon, ya. Voilà, sé la. Bin. La, ou mèt in pé d'sèl la, la. Sèl. Ouais. Mintnan, fé in sort de poiv. De poiv ? Lé bon, bin, na demandé si néna, alor. Eh, néna poiv isi ? Oui, néna. Gro poiv, poiv, sa. Sa. Non, mé la fiy, li vé poiv. Poiv, sa. É le poiv, ou pil pa, ou machin pa, ou ? Bin, non, mé la, li fine fé tout dan la mashine. Hein. Non, mé sa, sé osi, sé lévolision, non, non, fo pilé, hein. Bin, normalman, fo pilé, non ? Pilé, hein. Hein. Nou la di konmsa, ou itiliz pa pilon ditou zordi. Non, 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 non. Hein. Non, la, moin lété oblizé par une marque très connue, hein, de faire publicité de l'appareil moderne. Voilà. É Mé bon, ou pé fine ashté bann aparèy konmsa, voilà, dopi nou tourn èk sa la, hein. Ouais, mé non, mé fatigé, fé la piblisité, pi sa revien o, hein, o tan ansestral. In bon izaz de pilon. Ouais. É sa, sé in poiv i sort an déor, sa, non ? Sûrement, ouais. Hein. I sort moulin. I sort moulin. Le mark. Moulin, voilà. Moulin, ouais. Eh, é a La Rényon, na de poiv osi. Parske Pierre Poivre, sé sa son prénon, hein, Pierre. Ouais, ouais, Pierre. Kan Pierre la pas par isi la, la mèt poiv isi. La mèt poiv isi, tou lé troi zané. Hein ? Parske konm La Rényon té sur la rout dé zépis. Ouais, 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 ouais. Forséman, kan li pas isi, ah non, la mèt poiv. La mèt poiv isi. Ben. Hein, hein. Mé nou, na poiv vèr déza, hein. Ouais, ouais. Hein, le poiv vèr lé bien, hein. Poiv, ah oui, ah, sa lé bon, hein. Ou koné na malbar i tronp. Ah, i tronp koman ? Oui, parske ou koné fèy bétèl. Oui. Hein, i alim kanf dési. I manz, ouais, ouais. Apré, i manz zis la, bann Arab osi, i manz, hein, voilà, hein. É bin, la fèy poiv lé sansibleman égal, parèy, non ? Parske sé in liane parèy. É donk, du kou, kan la poin bétèl pou alim le kanf dési, i pran in fèy poiv. Sé posib, ouais. Sra Pièr té kontan, oui, lontan, bann vié madam zarab té manz bétèl konmsa. Ouais, ouais, ouais. Té mash sa, té mash dan palé. Ouais. Ah ouais. Mé i paré ke na bonpé de bienfé, hein. La fèy de poiv, la fèy de bétèl. É nou, nou na poiv. I vien par ousa, ou té ? Hein ? An fèt, sa la, ou la tronpé, ou la, parske sa la, i fo, sa i tourn, sa. Voilà, le poiv lé dan dé ti boko. Ti boko. Voilà. Bon. Hein, mi koné pa zot, hein, mé moin, mi èm poiv. Hein. Regard pa, hein. Lé bon. Sa, si lé pa bon la, bin, mèt moin. Hein. Ou néna tro ? Ah, sé la. Mé ou mèt mon kobié konmsa dedan. Ah non, mé mèt sa, omoin. Omoin. Pran in ti pé ankor. In ti pé ? Ouais. Mé bon. Mé fini pa tro mon bokal poiv, té. Eh, kan nou rod le gou, nou la, nou rod pa le bokal. Mé bon. Mé sé le poiv i donn le gou. Bin, li donn son gou. Ouais. Mé sé in ansanm de tout sa. Ouais. Hein ? Sé la kuizine, i pé dir ke la kuizine lé in alshimi. Bin, sé la shimi, oui. Non, sé in alshimi. Alshimi osi. Sé in transformasion. Ouais. Hein ? Bin oui. Sé bien, oui. Parske koman, mèm moun, ou dan lé mèm zingrédian, i sort pa mèm zafèr. I sort pa mèm zafèr. Donk sé in alshimi, alor. Alshimi. Hein ? In shimi dabor, apré in alshimi. In alshimi apré. Mé moin, pa di moin bon alshimis, moin, hein. Mé bon, alor, moin pa tro bann flakon, bann éprouvèt é tout sa, moin té la, moin. Ah, moin, alshimi, sé in pé gro doi. In pé gro doi. Ouais. Mé la osi, gro doi lé bon. Nou va gouté talèr, nou va di. I manz, i manz. Mé bon. Ou pran la koulèr, ya ? Bin, solman la. Malgré lé rekomandasion de madam, koman sa ? La di la zèl marmit. Hein ? Francine Zaza. Francine Zaza. Françoise Guimbert. Françoise Guimbert. Malgré lé rekomandasion la, mi sa tourn marmit la zèl dan fé, parske sinon i bril a koté. Ah oui, bin, konpran la, la ? Olèk mi sa shanj de boi. Mi tourn la zèl. Sé bon, tourn la zèl alor. Ah, ou préfèr konmsa ? Bin ouais, sinon i bril a koté. Sé prèsk bon, ya ? Eh, koman ou di amoin talèr la, ou tir ansuit le bann poulé dan marmit, ou zèt de luil ? Non. Ah. Mi sèl poulé. Mi sèl poulé. Mi mèt dedan. É apré, dan luil laba la, hein, mi mèt, mi fé rousi lé zoignon, ouais, lay, anfin, tout lé zépis, safran. Apré, kan li fini rousi la, mi tir in pé, mi mèt a koté pou le grin. Ah bon, alor. Mé le grin nora in gou poulé ? Bin, lanti ki na in gou poulé, lé bon mèm sa. Ah bon, dakor, alor. Moin, pa ni poison, moin, hein. Ah. Moin, pa le grin poulé avèk in kari poison, sa sra pa bon. Sa sra pa bon, hein. Mé si ou manz avèk de ri domin, lé bon. Ah. Parske nora in ti gou, ou manz ali domin, rienk le lanti avèk le ri. Ouais. Bin, lé bon, hein, parske li done in ti gou, tu vois, in ti gou poulé, in ti gou poulé. Ah ouais, ouais. In ti gou, hein. Brèd osi, i fé konmsa défoi. Ah, sa, sé brèd. Brèd. Fé frit poulé, ou anlèv le poulé, é dan la sos, luil la, ou fé brèd. Frit brèd. Ou kas in brèd dedan. É apré, domin, apré, ou manz avèk le ri, lé bon. Voilà, bin. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Bin, bon, alor. Ah, ou oubli mèt le bout le foi. Rajout pa le bout le foi pou machin. Le bout koi ? Le foi, le foi isi la. Bin, non, mé apré zoignon. Apré, ou mèt apré, ou fé frit ali in ti bout la, dan luil. Non, non. Mé le non, sé pa luil, atann, atann, atann. Ah, mi sé pa. Fé konm ou vé. Non, non, lèv sa, hein. Ah. La, ou transvid ali la, alor. Bin, ouais. Ouais, i fo pa sa i antrans. Konm di François. Koman François i di ? François i di pa sa i antrans, la, i transvid ali. Ah, transvid. Ouais. An fèt, i fé in transvidaz. I di sa, in transvidaz. Non, mé si François i di, fo dir oui. Ah non, mé kan François i di, i di, hein. Ah, mé sinon, li fé sa kou. Bin. Ah, mé lé bien roz, le poulé, hein. Ah, lé roz. Mé akoz nou di lé roz ? Parske, atèr la, la pa bonpé d'moun lé roz, a kou. Mé le poulé la, li lé griyé, li lé brilé, li lé apèn, li lé rouzi. Prèsk, mé poukosa nou di roz, nou ? Sa, sé kréol mèm, sa ? Kréol, li di roz. Ouais. Eh, mé zorèy i di lé roz, non ? I di ziska bisik lé roz. Moin, ouais, bisik roz, moin. Ouais. Mé kan lé in pé blan, i di roz. Bin, voilà, blan, roz, ouais. É la, ou fé rousi zoignon, la, in ? Ouais. Marié, la ? Ah, ou ? Ouais. Ouais, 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 ouais. Mé pa ankor, kan sra fini. Ouais. La, nou va konsidéré lé bon pou marié. Ah bon ? La, pankor bon ankor, la, alor ? Non, mé la, nou estim, pétèt li lé su le bon shemin. Ah bon ? Non ? Mé pou marié, fo pa rod zinvité ? In ? Fo pa rod zinvité ? I fo rod marié. Non, mé sa mèm pou komans tri lo marié dan bann zinvité, non ? Parske ou fé kui manzé, ou invit dé zinvité, é dan lo bann zinvité, i trouv lo marié. In ? Ou trouv, in. Ah. Ou tri. Ou tri. Ouais, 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 mi konpran, ouais. Ou konpran la, in ? La, mi konpran, ouais. Voilà. Donk, normalman, ou fé la kuizine, oui, ou invit dé zinvité. É apré, dan lé zinvité, bon, bin, i fo éséy de trouv in afèr ki korèspon. Voilà. Ou vann tout kalité dan bann zinvité, avèk bann zinvité. Ouais. Moin, mi pas su Kanal Austral dan se inik but de montrer à quel point mi kuizine. Au fait, in, ou na in ti mésaz pasé, mé na dé zékran pub su Kanal Austral, in. Oui. Bin, pi fé in ti pri, koi. Oui. Pri pa tro shèr, in. Pi ant nou, koman i fé la kuizine ? Donk, i fo lé dé promié pub. Voilà. In ti anons, pétèt, non ? Bon. Alor, lanons. Alor, mi fé in ti anons, mi profit de la télévizion Kanal Austral, de l'opportunité pou dir, eh bien, dès demain, vous pouvez venir ici manger un délicieux cari poulet au feu de bois, offert par Kanal Austral et Monsieur Coindia. Voilà. Voilà. Mé bon, é bin, apré, i koné shemin. Bann demoun la. Avèk GPS. Ah. GPS la mont anou shemin. Ah. Eh, GPS la, sa ankor in ot problèm, sa, ou koné ? Non. Non, lo ti madam i koz dan GPS la. Tourné a droit, tourné a gosh. Yèm koman la, ou koné, néna in pé madam. In, kan lo mésyé i mèt in GPS dan loto, é ke lo ti madam i di tourné a droit, tourné a gosh, bin, lo madam lé asiz a koté, li lé zalou. Li lé zalou, normal. Ah ouais, li lé zalou défoi, li. Lé normal. Li la poin voi parèy, pétèt. Bin non, parske kan li komann aou, ou ékout pa. Ouais. É ou la, kan lo GPS é la, lo GPS komann aou, ou ékout. Ah, ou ékout. Ou ékout. I fo lo madam pa moin. N'importe quoi, sa. Non, mé atann, lé vré. Mé in GPS i koz, lo madam lé zalou, mé n'importe quoi. Non, mé ékout, moin, kan lo GPS i koz, i di lo boug, tourné a droit. Ébin, lo boug la, li tourn a droit. Kan li di tourn a gosh, li tourn a gosh. É kan lo madam a koté i di tourn par isi, lo boug tourn pa. Anvoy ali baladé. Ah, voilà, dakor. Sé pou sa ke madam lé zalou, lo GPS. La proshèn foi, nou la di, bin, nou fé in GPS, sé lo mésyé i koz. I di tourn a droit, konmsa lo madam va ékouté. Non, mé parske kan sa va dan lo bann zafèr la, ou gingn shoizi lo non, anfin, la voi lo mésyé, la voi lo madam. Ah, ou pé shoizi, soi ou vé in GPS madam ou in GPS mésyé. Ah, ou pé, ou pé, ou pé. Ba, fé sa bien, sa. Bon, bin, moin, la proshèn foi, mi shoizi in mésyé, moin. Mé bon, alor. Hein ? Konmsa, kan i di tourn a droit, a gosh, mi gingn, hein ? É tourn a droit, a gosh. Ni la, ni la ? Bin, ni la, bin non, ni la. Hein, ni la, ou té in vèr la. Oui. Ou mèt sa mintnan, ou mèt sa koman ? Bin, ou, kosa ou fine mèt dan marmit la ? Bin, ou fine mèt lay. Bin, ou pé mèt tout sa. Mèt dan dsi. Bin oui, la, dsi, konmsa, li. Parske pa manié sa, moin, tin vèr. Bon, dabitid, mèt pa, ou mèt pa lo tin vèr ? Non, mi mèt lo tin Ducros. La, ou parl anou de lo tin, i va loin, tradision. Lo tin, i va loin gro bot koman. Ou la bezoin kat, sink bransh, mé apré, i gat. Ou ashté in bokal. Ou va di mèt dan lo konzélatèr. Non, ou pran in bokal, ou mèt dedan. Mèt dan luil. Non, ou pran lo tin, ou mèt dan in bokal, ou fèrm bien lo bokal, pi ou mèt o frigo, pi li rès pandan 2 semèn, 3 semèn vèr mèm, li. É konm lo tin, ou itiliz tou lé zour. Ah, oubien sinon, lé pli sinp, pou bann demoun i abit an apartman, la, li plant in ti pié lo tin dsi son balkon. Pous bien osi, sa. Ouais, ouais, ouais. Oui, mé i fo avoir in balkon. Ah, mé mèm si ou plant dsou lo mèb télé osi. Parske mi koné, moin, sé tan-si, la, néna in mod. Banna i plant in pé bann zèrb dan la kaz. Mé solman, lé pa tèlman lo tin, moin la romarké, hein. Ouais, non, bann zèrb la konsomé avèk modérasion, la. Oui. Ah, mi voi sa, ouais. Mi antann i di, hein, moin, mi koné pa, moin. Ouais, parske konm la, ou na dé, banna i komann dé plan sur internet é tout sa. Ouais, mon vieux. É apré, i ariv, lo pié i mont 20 santimèt, 30 santimèt. Atansion, i fo nou di, banna i komann avèk modérasion, hein. Ouais, non, i fo zot i komann osi avèk modérasion. I fo nou di tout modérasion, non. Ouais, ouais, ouais. De tout fason, la, hein, sa, sé pa in afèr pou fé, hein. Pou lo grin. Koman ou tir ? Konbien mi vé tiré koi ? Bin, bann zoignon la. Ah, dakor. Ah, dakor, ou fé rousi déza pou... Ah, bon, la ou tir tout de suite lo grin. Mé na zinzanm dedan. Ou mèt zinzanm dan lo grin, sé pa grav, alor. Ah, moin, kan mi mèt safran la, apré, mi fé rousi. Excusez pour le cuillère. Non, ma di, voilà, momon, sa, momon, donn amoin kuiyèr la, la, donn amoin konmsa, sé in gro kuiyèr an boi, lé bon. Kuizinié ki fé manié. Ah bon, ouais, ma di ali sa. Nou anlèv in pé zépis pou lo grin. Apré, nou va tir ali. Ouais. Fé la sés, la. Donk, zot i fé dé an in, zot i fé lé zépis, é apré i anlèv in ti pé lé zépis. Pou fé lo grin, lé pli pratik. Lé gayar, in ? Bin, li la fine préparé. Ouais. Nou va oir apré. Nou va oir apré. Ki éséy pa, i koné pa. É parske zot i fé tir la, zot la. In ? La, nou pé ouvèr. Tir luil, non, an fèt, si ou vé, sa sé konm in janr de prièr, tu vois. Kuizine diététik. Bin, tout la, nou tout fé sa, tout bann Komorien, tout la bann i vien la. Ah bon ? É ba oui. Vèrs luil vien la. Parske si ou vé, sa sé pou nout Bondié. Donk la, nou oblizé, vèrs ankor, vèrs ankor. Non, mé, non, mé, Branché, branché, branché. Atann. La. Sa, si ou vé, sé la par Bondié. Ouais. La par dé zanz, koi. Voilà, si ou vé. Hein, mé té koné la par dé zanz, hein ? Bin, pou lalkol. Non, mé si zanz la, si ou par, Bondié pé avoir osi, hein. Alor, voilà, la, nou lé an ord. Non. É la, alé, luil ditou dedan. Na pi. Non, na bokou moin. É ou mèt la, ou mèt dan lo fé oubien ou tourn ? Alé, tourn, tourn. É la, ou la razout in ti bout poi, ah, ou la razout tout dedan, la. Lo poi. Fo pa oublié morso lo poi, la, non ? Amèn ali. Eh non, parske d'in kou, na morso lo poi, la. Mèt o milié lo poi. Ah, bin non, mèt la, mèt la, mèt la. Va brilé. Non, i bril pa, la. Parske la, li lé bien. Non, mèt ali o. Voilà, nou okip lo foi o milié. In zour, mésyé lo foi la manz son foi. Avèk dé grin sèl. Hein ? Avèk in grin sèl. Bin, in grin sèl ou dé grin sèl ? Alé, inn, dé. Inn, dé. Atann, atann, ou lès ali rovnir in ti pé avan. Voilà, li lé konm la rèn o milié. Non, mé la, li lé konm si koi, ou la fé in béton, la, hein, ou la fé in trou o milié, ou la mèt siman o milié, ou la mèt lo foi o milié, é apré ou aroz avèk dolo. Voilà, koman i di, troi gravié, dé siman, inn dolo. Ouais, ouais. Mé ou koné la proporsion de siman par rapor a lo lé égal a koi ? In formil ke pèrsone i koné pa tro isi, bin, eh, si nou di azot, non ? Eh, i fo ke le rapor de E sur C est égal à 0,5. Kan ou fé in béton. E sur C. Parske la rézistans d'in béton, la, hein, li lé proporsionèl o nonb de mèt kib dolo k'ou mèt a l'intérieur. Donk, le rapor de E sur C doi èt égal a E, sé dolo. E sur lo. E, sé dolo. C, sé siman. Ou pran lo, ou diviz par le nonb de siman, é doi èt égal a 0,5. É ansuit, si ou fé sa, donk, a moitié, alor. Béton lé touzour de trè bone kalité. Moitié. Moitié. Voilà. Parske Vabois lavé in zafèr pou sa, li, in formil pou sa, li di, mi rapèl pi, sété troi dan in afèr, dé dan in ot afèr, inn dan in ot. Ah bon ? Ouais. Ah. Na in ti tèks la dsi, zoli an plis. Ouais. É ousa li ésplik ke béton la antrin gagné si nout natir. Li di béton i grinp o fur é a mezir. Ah ouais, ah ouais. É li donn la formil béton. Ah, voilà. Ou koné in ti pé la konsékans de tout sa, parske amoin, mi bétone in pé osi, moin. Ah, ou bétone. Tout la kaz ke mi fé la, la kaz sé an boi, la, an béton, hein. Oui, domoun i kroi ke lé mézon ke Kaz Kréol i fé, sé dé mézon an boi. Mé non, sé dé mézon an béton. Non, i fo dir a tout le monn ke lé kaz kréol, sé d'ayèr lé méyèr kaz. Ouais, d'ayèr, té rékonpansé an plizièr foi osi, hein. Apré, voilà, nou sa pa rovnir la dsi. Sé lé méyèr kaz. Sé lé méyèr kaz. Méyèr. Voilà. Dé vré kaz an béton solid. Voilà, lé solid. Parske nou, omoin, nou rèspèk le rapor de E sur C égale 0,5. Voilà, exactement. Voilà. É pi apré, bin, i mèt de boi, i fé zoli. Ouais, le boi, sa i fé zoli. Pou abiyaz. Bin, voilà. Mé solman, si siklone i vien, si néna in bèzman, la kaz i bouz pa. Bin non, i pé pa. Konm diré lot, apèl amoin. Sé bon. La, ou la bès in pé le fé, la, non ? Ah oui. Ou la trouv le bouton, sa, lété, alor. Li la trouv le bouton. Parske abadan, moin la vi in bouton, mé la, sa, i lé le bouton. Néna in janr kouvèrk, sa, isi, la ? Hein ? In jan kouvèrk, sa, koi. Hein, hein, ou koné demoun dan le sid koman i apèl le kouvèrk ? Ouais. Di ali in ti kou la, François ? In boushon, non ? In boushon. In boushon. Banna la di, eh, trap le boushon, mèt si le marmit la. La, la, na boushon, mé na le trou dedan. Bon, nou trap in boushon, hein. Trap in boushon. Nou mèt in ti pé dolo dedan. La, in ti pé dolo. Bon. Ah, ou la trouv le boushon, alor ? Ou lé pré ? Ouais, lé pré. Sa, sé le boushon. Sé bon aparans. Non, non, sa, sé le bri fé la priyèr, sa. Hein, la priyèr i komans la, in instan. Ah ouais, ouais. Alor, tout sa brinzèl la ? Oui. Oui. In brinzèl par pèrsone. Kosa la ariv aou ? Non, mé pétèt banna i zèt le grin, i zèt la po, tout. Brinzèl, non ? Hein, ni la. Hein. Pétèt ke banna dan l'Ouest, laba, lot koté, kan i fé rougay brinzèl la, i zèt la po, i zèt le grin, épi i pran rienk le ti morso de pélikil lé ant la po é... Ah, moin, mi tir la po, moin. Ah ben, non, ouais. Mé, non, mé poukoi troi brinzèl, nou lé... Mé èksplik aou. Kan sa la kui, oui, griyé, oui, nou mèt ali dan lasièt, nou rouv ali, nou ékart konmsa, oui, nou rak andan, oui, apré le rès nou zèt. Mé pétèt lé pa bon konmsa, hein. Ben, konmsa mèm. Pétèt sé in gaspiyaz. Non, mé konmsa mèm. Konmsa. Mé mi sé pa, moin, di, hein, moin, kan nou lé a kat, nou lé a sink, nou, défoi nou lé a sis, sé in brinzèl solman, hein. Ah, pétèt nou mèt in pé zoignon, nou mèt in bon piman. Nou fors piman. Fors piman. Ouais, ouais. Non, mé nou, dan l'Est, nou mèt plis piman osi, hein. Ma pran tout piman. Dan l'Est, nou mèt piman, ouais. Ah, isi, nou mèt piman isi, ben. Dan l'Est, lé pimanté, koi. Ah, lé trè pimanté dan l'Est. In bon masalé. Oui. Toujour in pé piman, voilà. Ben. Dan le kari brinzèl. Mé Yab i manz piman osi, hein. Yab osi i manz piman ? Ay, ay, ay. Mé Yab la pran piman, mèt mal ba. Gozié lé pavé. Hein. Ah bon ? Oui, gozié lé pavé. Hein, semèn pasé, nou la mont la plèn dé Kaf, la plèn dé Palmis, Tampon, anfin, tout laba. Apré, nou la parti o volkan laba. I paré néna bonpé bann yab i abit laò. É ansuit, nou té poz anou la késtion, poukoi bann yab lé toujour dan lé o é lé kaf é bann malbar lé toujour dan lé ba ? Néna in èksplikasion siantifik oubien sé solman parske le yab, li la pèr in pé de la shalèr, li préfèr in ti pé la fréshèr dé o, alor ke le kaf, le malbar, li èm bien solèy, li èm sa. Non, le yab, li té pov. Ouais. Néna koi dan lé o ? Le térin té moin shèr laò. É lézot, bann angazé, bann èsklav, ben, zot i travay dan plantasion dan lé ba. Ouais. Mé le yab, li lé boug oki, le yab. Ouais. Mé néna koi dan lé o, li rod in ti plas pou kashèt. Ah bon ? Ben ouais. In térin i kout moin shèr laò. Ah, ben, térin, tout, oui, parske kan in térin i kout ozalantour de 250 éro, voir 300 éro dan lé ba la, hein. Mé dan lé o, mèm pou 100 éro le mèt karé, ou pé trouv ankor in térin konm la. Ouais. Donk, bientô, ou va trouv tout bann kaf malbar la va mig vèr le o laò. Parske, ou koné, le budjé de tout le moun i diminu. Non, mé sa, sé dan tan lontan, sa. Mé zordi, tout le moun lé mélanzé. Ouais, lé mélanzé, lé mélanzé. Donk, nou, sa va bientô dan in tou métisaz, nou, la. Ah ben la, tout lé mélanzé. Nou dizé dernièrman ke La Réunion est une terre d'expérimentation, hein, pour l'ethnie du futur. C'est-à-dire que dans le futur, hein, tout le monde sera forcément métissé, parce que nou, ke nou vé, ke nou vé pa, in zour ou lot, nou sera métissé, hein. Eh ben, La Réunion, c'est une terre d'expérimentation pour ces ethnies du futur, hein, là. Ben. Donc, du coup, nous, qui est noir, blanc, rose, comme on dit tout à l'heure, hein, bientôt nou sera un petit peu caméléon, nou, la, sa, nou sera pa vréman dan kèl koulèr nou lé, voilà. Ou la di sa in émision distraksion. Mé défoi, i pé dir in afèr sérié. Ah, di sérié. Ben, moin, mi devré fé avoir koi, hein, amoin, mon idé, alor, hein. Klasé La Réunion au patrimoine de l'UNESCO pou son bann flèr, son bann plant, la, é son bann zoizo, la, hein. Nou té pa bezoin sa, nou. Nou té bezoin klas La Réunion au patrimoine de l'humanité pou la kapasité ke nou la u a viv ansanm, Zarab, Malbar, krétien, noir, blan, maron, et cetera, et cetera. Sé sa nou noré dû klasé, pou ke i konpran ke isi, néna in afèr ki se pas pa ayèr é ki èd anou a kontinié. É le viv ansanm la, ou lé bien plasé pou konèt, ou, hein, parske, eh, regard la, hein, amoin sé in Malbar bien noir, ou sé in kréol bien blan. É isi la, hein, la pa rienk aou, amoin, hein, nou lé nonbré a èt konmsa. É nou tout i antann, hein, é ou la déza vi in landroi dan le monn ousa in shapèl indou a koté d'une mosquée, é ou fé la ri a koté, par dèrièr, le mir mitoyen, sé légliz. I égzis pa, i égzis pa nil par dan le monn, sa. É pèrsone i fé pa in kont avèk nou. É tout le moun i kroi ke sa lé fasil, ke sa, domin sera parèy. Domin i pé shanzé, si i èd pa nou. Sé nou mèm, nou konpran pa ke sé in afèr lé présié. Nou la gingn sa par nout zansèt, si nou fé pa in kont èk sa la, mé sa va disparèt konm dan tout lé péi du monn. Dan tout lé péi du monn, kan ou néna in koté, in kalité, in kalité, tout le moun i batay, sof nou. Ouais, ouais. Mé nou pran pa sa an kont. Nou kalkil sa in afèr normal, lé pa normal. Sé in afèr ke lé fé parske nou la voulu sa. Nou la batayé pou sa. Mé si i èd pa nou, bin, ou koné, in, kan ou lé pa édé. É an koi i pé èd anou, an dizan koi ? Si nou lé klasé patrimoine mondial de l'humanité, in ? Oui. An koi i pouré èd anou in ti pé plis ? Parske regard, le maloya lé antré dan l'UNESCO, koméla, la, ou antann pi tro maloya, in ? Non. In, épi le maloya fine rant dan l'UNESCO, lé bon, la fine rantré, lé bon, in ? Mé si nou té patrimoine mondial de l'humanité, an koi, ou ki la ékri dé shoz sur le vivre ensemble, in, nou pé pa dir ke in ti pé, nou la ékri pa mal de shoz sur le vivre ensemble, in. D'ailleurs, lé jan ki vé konèt, i pé alé sur Internet, va trouvé tout sak ou la ékri sur le vivre ensemble. É bin, an koi se patrimoine de l'humanité la, i pé shanjé kékshoz pou nou an bien ? Bin, i pé dabor nou mont in direksion a limanité. Soi limanité i pas son tan a batay ant sesi é sela, soi limanité i sava vèr, a shak foi, in aksèptasion dé zin é dé zot. Ouais. É nou la, nou viv konmsa zordi, poukoi ? Parske nou la été oblizé. Nou la pa shoizi sa. La obliz lé zangazé a travay é a viv avèk lé Zafrikin. La obliz tout le moun a viv avèk lé Blan. Kan ou amenn isi, o dépar, ou amenn kèlk marin é dé fanm indièn é malgash, bin forséman, le métisaz lé oblizé. Mé mintnan, i fo nou pas a in métisaz aksèpté, revandiké. Èske nout zanfan zordi, ke li lé pa oblizé, li, aksèpté sa, li lé pi oblizé, li. Koman nou fé pou ke sé zanfan-la, i aksèp sa, i trouv sa sé in shans é i kontinié ladan ? Mé si nou té klasé o patrimoine mondial de l'humanité, la, pétèt nou noré dé shèrshèr i viendré, i diré anou, bin, alé dan sèt direksion-la, ou plito alé dan in ot, ou plito, an tou ka, zot ékspérians lé itil. Zot sé dé jan bien. É nou, La Rényon, la, toultan nou lé ti, nou ti flèr fané, in ti kari, in ti madam. Tout isi, tout lé ti, in. Tout lé ti. É bin, èt klasé o patrimoine nasional, mondial, nou noré di, voilà, vous avez une expérience qui est unique au monde. É sèt ékspérians-la mérit d'èt montré. Mérit d'èt montré parske pou dir o monn, sé posib, sa i égzis. Sé pa in téori, sa, konm ou di. In tanp a koté in légliz, a koté in moské, la, sé pa in téori, sa. I égzis. Lé pa in afèr. É bin, sa, sé in shomin pou limanité. Ou in ot shomin la guèr osi, in, sé in ot shomin. Shakinn i fé son shomin. Ouais, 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 ouais. Nou lé tro sérié, nou, la. Ouais, ouais, nou lé tro sérié. Eh, lé bien, lé bien, lé bien, lé bien, tout sa ke ou di la. Mé oui, mé apré, an atandan, fatig la tèt demoun, oui. Non, mé atann. Si nou retourn a nout ti lémision. Non, mé an atandan, la, ou koné koi ? Parske isi, nou néna in ti lémision, in ti kari, in ti... Mé non, bin, le brinzèl, regard le brinzèl, le brinzèl lé mèm pa dési d'fé. Eh, Malbar i gingn bril brinzèl si fé. Mé non, mé va bril tro vit. Eh bin, bann bonom la, lé pa sérié ditou. Kan i mèt azot dan la kuizine, in. Sa bril, sa. Mé koi, bann bonom la, i koz, bann bonom i èm koz, i refé le monn, i refé limanité. Eh, la, sa nou, nou refé le monn, nou, la. Ah, i refé le monn, nou. I refé le monn, mé le brinzèl, bon, bin, sa va, le brinzèl, in. Sé pou sa, ou voi, su la tèr, la, shakinn na son rol, le madam na son rol, nou na nout rol, la poin an plis ke lot. Ouais. Solman, bann madam la, ki ariv la fèt dé mèr la, of pa li in fèr a repasé, li lé pa kontan. Non. Non. Épi, fé pa dé pano an 4 par 3 su la rout, mèt dési in santral vapèr, in. Non, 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 non. Non, la ou fé, ou ofans ali, la, lé pa bon ditou, ditou. É apré, i fo rekonèt osi ke la fanm, zordi, est à l'égalité de l'homme. Mé tout sa, lé arivé trè vit, sa, in. Pandan dé zénérasion, dé zénérasion, dé zénérasion, ou lavé sèt ségrégasion, si nou pé apèl sa konmsa, ant l'om é la fanm. Zordi, in, nou voudré, in, sé in soué ke tout le moun nou vé, nou vé absoliman ke l'om é la fanm soi o mèm pié d'égalité, in. É nou pé di konmsa, bin, nou sa in pé tro vit, mé la poin alé tro vit, la poin alé pli dousman, sa, in. I fo ke nou ariv a se ke l'om lé égal a la fanm. Amoin, mi fé, mon momon té in fanm. Mon madam té in fanm. É moin na dé zanfan, sé dé fanm. Dé fiy ankor jenn. Mé ou kroi mi vé se mon zanfan la, domin i grandi, néna in boug konm azot ? Ah bin oui. Mi vé se dé zanfan fiy la, i grandi domin in zour, li na mèm droi ke ou, mèm droi ke moin. Fé sak li vé èk son droi apré, in. Bien sûr. Shakinn fé sak li vé èk son droi. Ah, ou fé sak ou vé èk out droi, moin sé parèy. Mé ou voi poukoi mon dé fiy la, domin, li doi èt sou la koup sesi ou sela. Mi vé mon dé fiy domin, li lé mèm droi, li lé lib konm ou, konm moin. Apré, shakinn fé son libèrté. Eh bin, shakinn i fé son shomin. Ékout, nou va finir konmsa, an dizan viv la parité. Viv Koèd. É Kanal Austral. Mi rogard in ti kou lo kari, si lé kui. Ok. Ah, ti kari lé kui. I paré ke nou rokoné kari poulé ou kok, in, kan lé kui, sé par la pat. Lé vré sa ? Ah, bin, sé ou ki di. Bin, mi koné pa, mi antann néna i di, mi di pétèt. Mé pétèt i fo konsidéré si le moun i di, kan ou rogard la pat, si la pat lé kui, le kari lé kui. In vié moun oubien in jenn moun ? Vié moun. Ah, bin, donk lé vré. Vié moun lontan i di sa. Si sé moun lontan i di sa, donk konsidèr ke lé vré. Ah, moin, mi kroi, moin, bann vié moun lontan la. Parske ma la suiv, moin, in ta ti, koman i di sa ? Teknik, ti remèd, ti taktik. Taktik. Bann vié moun lontan la, bin, lé vré an plis. Oui, lé vré, lé vré. Ouais. Banna na tout. Bin, banna i koné ta zafèr, bin, koné pa. Banna na tout, mé le sekré, konm di le sekré, sé zot na tout, sé zot i doi donn le sekré a bann nouvèl zénérasion. Le passage des traditions. Le passage des traditions. Le passage des témoins. Voilà. L'inportan, sa, in. In, ou na dé pèp dan le monn ou le passage de l'âge enfant à l'âge adulte, i fé sa avèk in sérémoni, tousa, tousa. Ouais. Anfin, an Amazonie, tousa. Ouais, ouais. Nou la gard télé osi, nou, in ? An Afrik osi. An Afrik osi, in, bin, tousa. É bin, a La Rényon osi, nou osi, nou doi pas rit de pasaz, rit de pasaz. Voilà, nou doi pas le flanbo a in moman doné, lé zansien doi pas le flanbo a dé zénérasion in pé pli jenn pou ke tout nout tradision i pèrd pa, in, tout nout tradision i fé pa konm la fimé ke nou voi dèrièr ou la, i anvol, i pèrd dan lèr laba, dan lé nuaz. In ? Oui, lé vré, lé vré, lé vré. Lé vré ? Tradision i donn marmit aswar. Ah, bin, a La Rényon, oui, tradision i donn marmit, oui. Dan le kozman kréol osi. Nout kozé, dan le marmit osi. Ah oui, oui, oui. Ousa ankor ? Ah oui, sa lé vré. Ousa ankor ? Sa lé vré, sa. Nout tradision. Ousa ankor ? Ousa ankor ? Dan nout savoir-vivre, nout savoir-fèr. Oui, ah bin voilà, dan sak nou la di talèr la, dan la fason d'aksèp lézot, tousa, oui, bien sir. Voilà. É apré, bann moun i fé ot shoz la, or de la tradision. I apèl koman sa, bann moun la ? Non, lès lézot fé. I fo lès lézot fé. Mé kan lé bon, apré nou pran. Oui. Mé kan lé pa bon, nou di azot kal la mèm. Arèt avèk sa. Ah oui, arèt avèk sa. Mé fo lésé, regard, fo regardé koman i fonksionn. Parske i fo nou avans, fo pa nou di, nou rès toultan dan le pasé, i fo bien in pé ékspérimant. Bien sir. Konmsi, konmsa. Mé apré, kan lé fini, bin, nou di, bin, sa nou pran, sa nou pran pa. Sa nou pran, sa nou pran pa. In, mé èske si, par égzanp, in zour, domin, apré-domin, oubien sirlandmin, i di anou konmsa, i fo nou vann in pé La Rényon an déor de La Rényon, koi, in, èske nou pouré itiliz in slogan in pé an dizan ke La Rényon, fièr de tradision ? Lé sinp, i pé ésplik bonpé de shoz ladan, non ? Oui. Rényon, tèr de tradision. Oui. Oui. Sé in tèr de tradision. La pèrd in pé son tradision osi, in ? Non ? Pèrd in pé. La pèrd in pé kan mèm. Mé pa tout. In pé. In pé kan mèm. Mé an tou ka, nou lé la pou remèt an plas lé tradision. Mé voilà, i fo dé pèrsone, i fo dé jan ki ariv, ki di ke tradision lé la, i fo kontinié a fé viv sèt tradision, a, pétèt sa, non ? Gard avèk kisa ma pou, gard avèk kisa ma pou kozé, in gran ékrivin, in ti moun konm moin, ma pou... Mé non, mé sé pa vré sa. In ? Sé pa vré sa. Moin, mi di konmsa, tradision kilinèr, sa oui, in. Mé tu vois, sèt tradision de dir, par égzanp, in, in marmay i di, lontan, alor, in, mèm zordi, in, marmay i di, in, mi koz pa avèk tèl kamarad parske tèl koulèr. Mé le paran i di, sa i di pa. Oui. Épi souvan, li, sa i gingn kalot, li la. Ouais. Ou voi ? Oui. Sa i di pa. Ouais. Pans sa, ou pétèt ou, mé sa i di pa. Mé sa, i fo kontinié osi, sa, sé in tradision osi, sa. Sé in tradision. De dir, néna dé shoz, pans sak ou vé, ou, néna dé shoz i di pa, néna dé shoz i fé pa, é pétèt néna dé shoz i pans pa non pli. Parske, bin voilà, i fo rèspèk lézot, tu vois. Sé pou sa i fo aprann in pé nout bann marmay osi, le savoir-vivre. Savoir, voilà, exactement. Rèspèk lézot. Ah, rèspèk, bonjour, au revoir, merci. Voilà. Dé ti mo sinp. Avèk in sourir. Voilà. Ah, é moin, konm ma zamé grandi, ma touzour rèsté in anfan. Konmsa, nou pas a tab. In ? Bin, pa tout de suit. Bin, kan ou va demandé avèk in sourir, in s'il vous plaît é in mèrsi. Voilà. S'il vous plaît, alor pas a tab. Dakor. Voilà, nou na in ti problèm la, non ? La, non, la, nou okip zoignon vèr. In, non, parske tann rod zoignon pou mèt dan lo rougay brinzèl. La, lo vré zoignon. In ? Non, mé bon zoignon vèr. La fine zoignon, parske, zoignon, sa ? Bien sir. Ma parti rod vitman la, ma trouv dé troi zoignon. Sa, ou gout sa, ou roul atèr ? Alor, isi, sé la tèt. Isi, sé la ké. É ou sa pa komansé ankor avèk la tèt zoignon, la ké zoignon. Non, mé ma avé du mal a konprann. Mintnan, ma konpri. Isi, sé la tèt, isi, sé la ké. Voilà, la ké lé anlèr. Mésyé Alain Bénard. La pran omoin la pran tout lo zoignon, la mèt dan lo kari. É, mé li lavé prévni sa dopi o dépar, in. Non, mé di anou, la di amèn zoignon. Li mèt zoignon. Mé amoin, ma pa rogardé, moin, ke falé zoignon pou tout lo zoignon, li la mèt dan lo kari. Mé lé pa grav. Ah, an tou ka, la, in om prévni an vo dé, mé ah, nou, nou an vo troi, nou, parske nou té prévni, nou. Lavé bien di anou, konmsa, ou sa fé in kari poulé, mé ou mèt bonpé zoignon dedan. Oui. Ou la mèt tout. Mèt bonpé zoignon. Ah. Mé ou koné, navé zoignon dan le zardin. In bon gro zoignon konmsa. Ah, sa lé bon, sa. Mé sa, sé in zoignon, lé in pé mité, sa, non ? Ah bon ? Lé in pé batar, sé pa koi. Lé ant le zoignon vèr é le gro zoignon. Mé li konvien pou kari, pou rougay brinzèl. Ah bon ? Li konvien bien. Li konvien bien. Ah oui. Lé bon, alor. Ok, alor. É sé François, té prépar ali la, in ? Ah, bin, nou gard in ti kou kosa François la fé avèk sa. Bin la, nou lé foutu. Nou lé foutu ? François, i paré ke nou lé foutu, sé ou ki prépar le zoignon. Ah, si ou ékout. La, nou lé mal baré, in. Mé bon, se soir, nou va rouvèr boit sardine, in. Sé bon. Ladan, na piman avèk de sèl. La, ou sa fé rougay brinzèl, la, bin, mi fé parèy. Ah, ou fé dan la mashine mèm, alor ? Oui, parske, ouais. É la, le brinzèl, la, nou tann kozé déor laba, zot la fine trapé, zot la fine anlèv. Donk, nou pran le morso de zoignon. Mont in kou la. Vèr, atansion, marmit. In tèt zoignon. In gro morso zoignon, sa. Alor, nou koup par morso, konmsa. É sé in batar zoignon, sa, li lé ant le gro zoignon é le zoignon vèr. Voilà. Zoignon vèr. Alor, nou repran in ti bout. Non, la, sé asé, mèrsi. Voilà. Ansuit, klip. É ladan, la koi, la ? Rienk zoignon, la ? Ladan, néna piman, zoignon é in ti pé de sèl. La koinsé, la koinsé. Koinsé, i ariv, sa. Ah, ouais, ouais, ouais. Sekoué in ti pé. Ah non, li la rodémaré. Non, kan i koins, sekoué in ti pé konmsa, lé bon. Sa, sé in afèr pa bezoin de mékanisien, sa. Pa bezoin d'ésans, pa bezoin de mékanisien, i marsh avèk luil de koud. Voilà. Konmsa, astèr, mi rajout. Mi fé mon brinzèl ladan mèm, rogard. Mon rougay brinzèl. Ou pé mèt dedan, la. Oui, rogard koman mi fé mon rougay brinzèl. Sé in mashine magnifik. Bin oui, in. É Alain lavé rézon, in, parske troi brinzèl, kan la fini, i rès pi bonpé vréman, in. Tir la po pou propriétèr. Voilà, tir la par de sak la fé griyé. Tir inn, tir lot, non, mé bon. Bin. É la, donk, ou va romèt dan out ti mashine in pé spésial. É la, ou tourn ali, la, ou fé rougay brinzèl. Voilà. Konm Madam Mimosa in foi la fé, la. Rapèl ? Ouais, kan la fé son tang, la, in. Bin, li la fé ladan, li, son rougay brinzèl. François, mazik, in ? Ah ouais, non, vréman, i fo mi amenn in mashine konmsa pou Vabois. Pou Vabois ? Ah oui, oui. Pou Daniel Vabois ? Konplètman, oui, oui. Ah, dakor. Parske li, toultan, i fo ralé kan li fé in rougay tomat avèk kouto, oubien si, li di, oh, sa sé rougay kouto, sa lé pa bon, in. Ah. I fo fé dan le pilon. Mé ladan, on diré... Ok, François. On diré lé bon, in. Domann son anivèrsèr, sé kan, Fabien ? Bin. Kosa i ariv ? Atann, ma fé gout aou, sa ou va di amoin si ti rougay brinzèl la lé pa bon. Lé for an plis. Ma la mèt in ti pé tro piman, parske moin, mi manz bien piman, in. In ti gou piman kan mèm, in. Voilà. É le ti rougay brinzèl lé pré. Lé zoli. Ah ouais. Bah oui. Bèl koulèr, in. La. É moin. Ah non, mé mi kroi, ti mashine la, i fo zot i vann sa, in. Ah. Mé mi trouv, ou devré mèt si zot sit. Mé voilà, le ti mashine. Non, eh, François, parske ou kroi k'avèk tout sa nou fé la, nou pas, i fo nou devien vandèr de mashine osi. Ékout, ah, sé pou rann sèrvis demoun la. Sé pa pou fé komèrs. Ah. Sé pou rann sèrvis. Ah, bin, pou rann sèrvis, i rann. Mé fo pa tro, François, parske si rann sèrvis, sé bien, mé apré, le tradisionèl, la tradision, nou oubli, pilon krazé. Voilà, voilà nout nouvèl tradision. Parske le gou lé méyèr, le gou lé méyèr, la tradision. La tradision lé fé pou évolué. Exactement. Apré, la, tradision konm la. Pran in ti bout sitron. Ouais. Kas in ti pé. Voilà. É la, mèt pa in ti pé zoignon vèr dedan, parske moin, François, bin, li néna déza, néna, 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 néna. Voilà. Ladan, non, François, pi bezoin zoignon vèr, la. François, gout sa. Di amoin si lé bon. In ti pé. Gout ali, di amoin si lé bon. Extra. In bon ti piman. Extra. Piman lé la, in. Néna, in. Piman lé la. Piman lé la. Ah oui. Bon. Voilà. Le brinzèl lé bon. Vréman top. Voilà, le rougay brinzèl lé fé. Ah ouais. Néna piman, in. Eh, mé rougay brinzèl, sé in afèr lé pa tré konpliké. Si la poin fé o boi, i fé ali si fé gaz. Ah non, lé... Sé in afèr lé tré, tré bon, in. Épi, néna bonpé de vitamine dan le brinzèl, in. Ah, mé dan lobèrzine, eskiz amoin, in, dan lobèrzine. Non, la not sé brinzèl, nou. Ah, not sé brinzèl. Sa, sa brinzèl isi. Vréman bon. In ti gou de feu de boi dedan, la. Ah ouais. Bon, François, tout lé pré, nou pas a tab, alor, hein ? Ah oui, oui, oui. Ah, alon, mi apèl aou. Apèl amoin, apèl amoin, mi vien, moin. Ouais. Ben. Alon manzé. Mé la, koi, mi apèl aou, la ? Mé bon, alor, mé mi vien, moin, alor. Mi apèl aou, vien. Mé bon, mi vien, alé. Ben, lé konm dan piblisité, alor. Ben, hein. T'as mi apèl aou, t'as... Ou koné ma piblisité sur les maisons, la, hein, au jour d'aujourd'hui, néna omoin 15 ans. Ah bon ? É li la pa pri in rid. Ah non, non, tout le monde la pa pri in rid parske tout le monde, tout bann ti marmay, i koné par kèr. Apèl amoin, mi atann azot. Ouais, ouais. Mi pas dan le shemin partou, bann marmay, sirtou lé jenn, hein. Sirtou. Ouais. É au jour d'aujourd'hui, i vann ankor dé mézon avèk sèt piblisité-la. Mé la pa shanzé. Oui, non, mé bien pou shanzé. Ben non, kan lé bon, shanz pa. Kan lé bon, shanz pa. Kosa la ariv aou ? Poukoi la shanz koulèr konmsa ? Hein ? Ékout, rogard brinzèl la, poi. Mé brinzèl, in ti pé tro de poiv, on diré. Tro de poiv ? Oubien sé zoignon, mi koné pa. Ah, mi koné pa koi, mé an tou ka, ou la shanz koulèr in instan, hein. Mé nou na, non, sé piman. Hein ? Piman. Piman. Ben, ah, sa va, non, la di amoin, zot i èm bien manzé kan néna in bon gou piman. Ben, ma la mèt, hein. Ben, la, néna in bon gou de piman. Néna vréman bon gou. Félicitations, félicitations. Ok. Merci d'avoir poi kao. Ou nora poin de reprosh, hein. Ah, non, non, bon gou de piman, bon gou de piman. D'accord. Bon, ben, le kari osi, la lé bien, hein. Ah oui, rogard ti kari, koman lé zoli, la. Ouais. Mé i fo dir, sé koi, dan la bien dékouvèr marmit, hein. Ah. Bien kouvèr, bien kouvèr, sa sé, ah oui. Sé tout sak li la fé. Ah, mé sé inportan, sa. Sé inportan, ah oui. Kouvèr, dékouvèr. Parske si, par égzanp, li évapor tro. Ah ben non, ouais, ouais. Apré, li sèk. Ouais, ouais. Épi apré, la duré pou dékouvèr marmit, li kalkil tout sa. Mé oui, kalkil tout sa. Ouais, mé défoi, konm moin, pou rien fé, mi fé in ti not de kalkil, moin. Mé konm le dozaz béton, ben voilà, sé pa E sur C égale 0,5. É ben voilà. É parèy pou, mé Dominique, i konpran pa sa. Non, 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 mé sa i fé tro teknik, tro teknik. Ouais, tro teknik, non. Ben, moin, mi konpran pa. Défoi, ou koné, i vo myé pa tro konprann, non, hein, épi gouté. Vo myé lès le profésionèl, hein. Voilà. Profésionèl, li fé, li koné kosa li fé. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Hein, kan nou la komans lémision, kosa ou la di amoin, hein ? Non. Ou la di amoin konmsa, hein ? Ou gingn voir le gou in kari. Voir le gou ? Ben, ou la di amoin sa, ou ? Ah. Ben, nou la réfléshi in ti pé dési, apré nou la di, lès tonbé, lé tro konpliké pou nou. Hein ? Mé mintnan, la, nou voir, é in instan, sa gouté. Oui, la, i fo gouté. Lé bon, alor. Mé parske, bon, parske voir le gou de kari, lé difisil, hein. Lé difisil, hein. Sof ke dan la télévizion Kanal Austral, la. Ah, isi, la, nou, i voi tout, nou. I voi tout de suit. I voi, i voi, i voi tout. Ou rouv la télévizion, tout de suit, ou voi. Lé bon. É tout de suit, ou apèl ali. Bon, mé nou pas a tab, alor. Alé, nou pas a tab. Alé. É François, toultan avèk son kaméra laba, hein, sé li osi i film, hein. Ouais. Nou na dé zimaz de Jean-Claude Coindin, Niela é François Auré. Erèzman ke na Coindin é Niela, hein. Ouais. Erèzman. Pou lé zimaz. Ah ouais, na François osi ki té laba. É erèzman ke ou lé la. Kont pa dsi. Lé zimaz, lé zimaz, François, kont pa dsi. Zot dé la, hein, ki èm bien, shati bien, hein. Soi i sera flou, hein, soi pa mèt pélikil dedan, hein, mé soi oubli apiy sur le bouton marche. Oubli apiy sur le bouton, hein, mé fé pa kont avèk. Ke lanti, sé lé bon, hein. Ben, mé kan ou mèt avèk le ji de, anfin, le morso avèk de ri sèk, lé bon. Ah oui, avèk le pin osi. Ben, avèk de, ah oui, ah oui, égzaktoman. Manz bien, mé sé pa tro for, mé fransman, in tas avèk le manzé de pin lé bon. Oui. Hein. Hein, zot i koné ke aktièlman, nou na dé shanpion a La Rényon. Hein, nou na lé shanpion de, lé boulanzé de La Rényon, lé shanpion de Frans de boulanzri. Ah bon ? Konm koi ke mèm nou, bann ti kréol konm nou, ki lé abitié a manz nout ri, hein, dé manzèr de ri, nou pé mèm doné dé leson a dé manzèr de pin. Mé kan la fé lé bon, lé bon, hein. Ben ouais. Ah oui. Ouais, ouais. Oté, on diré lé bon, hein. An plis, nou na la shans se soir. Mé moin, i mank de sèl ladan. Non, nou na la shans se soir, ouais, le kuizinié la. Bien sir. Ben, si i mank de sèl, lé pa grav, parske tout a koté lé bien, na son ti gou de sèl. Parske kan ou mèt, vo myé touzour mèt moin ke tro. Ah oui, oui, très bon. François, lé bon ? Très bon. Tout est bon. De toute façon, ici, tout est tout le temps bon. Mé moin, mi di fransman, hein, pou moin, alor, hein, méyèr, sé grin, graton. Le poulé, mi trouv, i mank de kuison. É pétèt nou noré fé rousi in ti pé plis. An tou ka, mèrsi bokou. Sa fé anou plézir d'avoir aou se soir dan Plaisir Créole, l'émission de cuisine sur Kanal Austral et sur Piment TV. É mèrsi pou le kari poulé k'ou la fé anou, le kari kok k'ou la fé pou nou. Bon. Sa, sé ankor in ot zavoka i tonm si la tol, sa. Isi, na rienk sa mèm. Moin, mi tien a dir a tout lé téléspèktatèr ke dopi talèr, mi vi dan in anbians d'atanta pèrmanan. Ah ouais, isi, sé konmsa, sa, isi, hein. Moin, mi noré tèlman èmé remèrsié Niela é Coindin pou lakèy é pou tout, mé moin oblizé dir ke, atansion, sé in landroi, sé ke lé zatanta a shak instan. Ouais, mé ou koné bien ke shé Kanal Austral é Piment TV, nou vi danzérèzman. Sé sa, sé sak i fé la piblisité, voilà, é poukoi se Kanal Austral lé si koni osi, hein. Voilà, voilà. Avèk lé zavoka. Merci beaucoup. Merci. Allez, nou retrouv. Au revoir. Au revoir. Ou sa va èk sa, sé plastik la, ou la ? Ben, mi donn ali son ti barkèt. Ah, parske kan li vien isi, sa va avèk barkèt é tout, la. Ou la pa vi kosa la ékri la ? Pla anporté. Mé moin la vni isi pou pran mon pla anporté. Ah bon ? Ben. Mé la, ah, ou la fé kui, é an plis, ou la sava avèk. D'ailleurs, mi signal a tout lé Rényoné ki vèl dé pla anporté gratui. Voilà, le numéro de téléphone lé la-o. Ok. É sa, sé Suzanne, hein. Lé bon, alor. Kan zot lé dan lé ba, zot i mont. I trouv. Lé bon. An tou ka, mèrsi bokou. Mèrsi. Hein ? Mèrsi. É rant bien. Mèrsi. Bye. Bonne soirée. Mèrsi bokou. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.